Hai bai rok norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Phari hwnkhe tinini je o kothoma wngkha belai kheno khwnatok, belai kheno kha bachajaknai, belai kheno kha srangjaknai. Khajang takhuk tei bukhuk song, omo wngkha o kothoma saboni bagwi hwnkha hwnkhe je chini bisirbak Tiprasa rokni bagwino. Tamni bagwi hwnkhe nainai di chwng ama babu song chwngno bwswk kosto khlainai, tang riya twi riya khlainai, pori rwnani nango. Tai pori sini pori paikha hwnkhe je chakri maya hwndi, tai obo hai rok khe je sikla twtwi phano kunu samung tangnani phano pala maya wngnani nango. Tai samung tangnani hwnkha hwnkhe lachima hai kirima hai wngo, tai aswk kosto bo soya chwrai phani simi tangya, tai jekheno business khainani kunu chikon mikon dukan khuluknani hwnkhe bo ama babu song rang ri miya, tai obo hai wngwi no yang yang pala maya wngwi nai borok wngkha je haino nogo ama babu ni kamai chai tongna nango, tai kunu samung khlaiyaui haino seler hai khe tongnani nango. Tai aboni bagwino obo hai borok rok tamo khe lama manai, tamo khe tamo khlai man, tai nijini poribar no bahai khe bodologwi ri man, tai nijini je kormo lekha no niji sak sak no bahai khe swinai kuchugo talang thang man, nijini langma no bahai khe sajogwi talang thang man. Business khaina khe bo rang kwrwi, samung tangna khe bo lachimi sincha, obo hai chwrai rok je haino nogo ama babu ni kamai chai tongnai rok, obo hai chwrai rok ni bagwi o kothoma wngnai. Khajang takhuk tei bukhuk song norok video no skip khaiyaui paiyaswk naikha hwnkhe belai kheno swrwngmung manai tei belai kheno kha srangnai tei kha bachanai. Phaidi hwnkhe kothomani bwkhak. Kaisa para o belai kheno kwrwi kwbangma, tai o kwrwini bisingo je o Binod hwnjaknai borokni poribaro teibo kwrwi. Tamni bagwi hwnkhe je borokni wngkha jaga jumi kwrwi, tai nok tongma bo haino kichik michik tei nukhung kichik kwpla, watwi rok wahang khe thop thop khe borok horogo watwi manjagwi rok ma thunani nango. Borokni wngkha jaga jumi kwrwi tei homino buinara hajira mang, buma hwnkha hwnkhe buinara mai bornani, mai tangnani, mai ranani, tai bupha hwnkha hwnkhe buinara rubber thumnani, tai buinara hajira thanani, lai tanani, abo hai. Tai o Binod hwnkha hwnkhe 15 bosor boyosni, bo wngkha school rogo ma thangna jaliya, tai kamung chumung rok bo thik mote khe ma kanjaya, tai waisa masa o waisa masa ya, tai borokni poribar wngkha belai kheno je kwrwi, aswk khe kwrwi tei tamoni sajinani nok huk rok belai kheno kichik michik somoyo masa o somoyo masa ya khe ma thunani nango. Tai salsa hwnkha hwnkhe buma bo je hajira kunu jaga sajak liya, tai bupha bo kunu jaga hajira maliya wngwi nai. Borokni je horo tamo cha lainai, a chajaknai borokni mairum bo kwrwi kha, nakoi, alu, mwkhwtwng thaikhe rok bo borokni kunu kwrwi kha. Tai a jora hwnkha hwnkhe no Binod phainai buma buphano swngphainani nangkha, "Ama babu, tamo tini horni bagwi tamo songkha?" hinwi swngphuru hwnkha hwnkhe no bupha je chuki o rok twi sana nangkha, "Tini kunu phano se kwrwi kha, nini ama hor mwchangwi tamo khlai tongnai?" tini saphuru hwnkha hwnkhe no a buma hwnkha hwnkhe sudu je bini bwsani bagwi simi haini kisa mairum rok khe songwi thapa o hor jwla jwla khe songwi tongmani nukha. Tai aphuru hwnkha hwnkhe no buma bupha to masa liya masa liya, tai o je Binod ni bagwi simi songma ba khe Binod bo haino chai totra lailiya. Tai belai kheno chinta wngnani nangkha o Binod, chinta wng teng teng kheno bo belai kheno uanajaknani nangkha tai mwtwi thangya wngnani nangkha. Tai buma bupha song hwnkha hwnkhe lengmani kukmani bai khe mwtwi song so thanani nangkha. Tai Binod hwnkha hwnkhe yang yang babi chari maliya je nainai di chini o poribaro chwng khe ba tamsa se kwrwi wngnani nangkha hinwi bo uansugwi nai akwinai bo mwtwi thangya wngwi nai nokni nongkhorwi yang lama bwkhak nongkhorwi phainani nangkha. Tai lama bwkhak nongkhorwi phaikha hwnkhe no je lama o kwbangma je kwrwi bigra khangra rok je bikha birnai rok lama lama botok botok khe kwlai thwi tongmani nukha. Tai a gana o kheno bo siringsa khe tepsa khe achugwi nai uansuknani nangkha. Tamni bagwi hwnkhe ani o kwpalo tangwi obo hai birman wngnani nangkha, tai bahai khe o birmanni bagwi yoknai, tai ang bahai khe o kwrwi bwsani achaikha, abo hai khe chinta khlaimang khlaimang no bo a lama kinaro khe achugwi mogwi tongwinani nangkha. Tai aphuru hwnkhe no a je lama o thwi tongnai bura khoroksa bachainai o Binod no nuknani nangkha. Tai Binod no swngnani nangkha, "Nwng tangwi thwiyaui nwng oro hai khe achuk pai tongkha?" hinwi swngphuru hwnkhe no o Binod bo kunu phano a burano sanani rwngliya. Tamni bagwi hwnkhe bini bwkha wngkha belai kheno dukhu tei udru mudru wngwi nai bo wana chinta wngmani bagwi tamo sanai tamo saya kunu pala maliya a burano. Tei o bura saka, "Aswk tini omo hai khe waisa phano oro achukna rok phaiya, tini phaikha, tamo sadi, nwng saka hwnkhe se mungsa mungsa ang nono nini je chinta hai khe nono mungsa mungsa ang kunu kaisa budi khadi rok phano rwthokgana," hinwi je Binod no sanani nangkha. Tei Binod aphuru khe bo sana muchungya twi phano bini bwkhao kaisa ani muchungwi phaikha, tamo hinwi swngwi rwkha hwnkhe bo a burano sana nangkha, "Naidi thagu, ang le bigra bwsa wngwi achainai, je school o bo ma poriya, tai ani kanmung chumung bo kisi misi, tai salo masa o waisa, masa ya waisa, tei ama babu bo twrwk twrwk khe buini aro tangthai tangthai khlainai, tabuk boyos bo thana nang rwkha, tai somoyo masa o somoyo masa ya buini aro hajira thangwi mang chalainani kwlaikha, tai nok huk bo haino belai kheno kisi kwpla tei watwi manjak khe thumna nango," hwnwi nai jihoi Binod a burano sanani nangkha. Tai bo saphikha, "Nai naidi, ang bahai khe je o bigra bwsa wngwi achainani nangkha, tai joto dol rok baino ang kisi misi chumo hwnwi bengaijakna bo nangkha bui gwnang rokni bwsarok bai. Tai abono ani belai kheno chinta wngo, ang jodi o bigra bwsa wngwi achaiyaui gwnangni bwsa wngwi achaikha hwnkhe ang bo haino belai kheno o chwrairok hai kheno suk santi ma pori khamu, ma cha khamu, kaham kaham kanmung chumung ma chum khamu, tai ang bui bai mwnwijakna bo nanglak khamu," hwnwi nai a burano khe o je Binod sanani nangkha. Tai a bura aphuru khe je Binod no sanani nangkha, "Naidi Binod, nwng kaham khe uansugwi nai naidi. Nono mwtairok bigra ni je nukhungo achai rwmani abo kunu dino mwtairokni dusiya. Mwtairok wngkha buji suji no bigra rokni je nukhungo achai rwnani nango. Nwng kaham khe uansuk nai naidi, nono tangwi bigrani nukhungo achai rwnani nang. Tar mane no mwtairok o bai khe uansugwi nono bigra rokni nukhungo achai rwnani nango, je nini ama bo bigra, nini babu bo bigra, tai nono o jaga achai rwkha hwnkhe je nwng hwnkha hwnkhe nini ama hai khe nini babuni dukhuno swkagwi da mano. Tai nono obo hai kheno mwtairok achai rohoro je nini ama belai kheno kosto manwi tongkha, tai nini babu bo belai kheno kosto manwi tongkha, tai nwng Binod hwnkha hwnkhe nini ama babuni kostono swkagwi nai, bahai khe gwnang khaui nai, suk suki tubui nai, anando khlai mano. Hai hwnwi se nono je o bigra rokni nogo nono achai rwnani nango. Tabuk nini ama babuno suk suki khlainani, tai o rang puisa o babung tongmani, je o bigra khangra masa manwi yang tongmani swkagwi manai, sudu nwng simi se Binod hwnwi nai o bura bujoknani nangkha. Tai aphuru khe Binod saka, "Naidi, ang tamo le khlainai? Nai naidi, ani kunu lama se kwrwi. Ang samnaro samung khlainai. Tai samung khlaimang khlaimang se ani ama babu song aswk jora boyos wng thangkha. Tai ang samung tangwi le bahai khe ang ama babuni bigra khangrano swkagwi manai, borokno dukhu kosto phiyogwi manai," hwnwi nai o burano sanani nangkha. Tai aphuru khe o bura Binodno sana nangkha, "Naidi Binod, nini bwkha wngkha belai kheno ayu muyu bwkhao babijagwi tongma bai nwng kaisa phano mungsa phano nwng thik khe uansugwi maya khu, nini bwkha wngkha belai kheno berai tongkhu. Tai nwng kaham khe uansuk di, tai nini bwkha kwrak khlai di, tai nwng kaham khe uansugwi yapri sena nai di. Jephuru borok kaham khe uansugwi babinai je yapri sekha hwnkhe a samung jeskhe phano sopol hai khe success wngnani nangnai hwnwi nai Binodno sanani nangkha. Tai samung wngkha kunu dino phano kotor chikon kwrwi. Tai bwkha bai khe jekunu no samung no phano nwng kaisamwi khlai thang khe jeskhe phano nini samung success wngnai hwnwi nai Binodno sanani nangkha. Tai o bura haino hai Binodno sanani nangkha, "Naidi, nwng bigra ni bwsa wngwi se nwng bigra ni je nini ama babu song bigra no swkangnani je nini aro sujuk tongo. Kintu gwnang bwsarokni yago o bai sujuk kwrwi je borokno bigrani swkangnani bagwi bo kaisa bini kunu opportunity kwrwi. Kintu nini thani hinkhe obo hai lama sokphaikha je nini ama nini babuno masa manwngyani bigra khangrani swkangnani nini samung belai kheno nini duty sokphainani nangkha. Tai nwng o duty no nwng kaham khe uansugwi nakha hinkhe nini ama babuno nwng dukhu kosto hai khe bigra khangrano phiyogwi manai. Tei gwnangni bwsani jara borok rok hwnkhe kuno dino phano o sujuk maya. Nwng mankha, nwng belai kheno lucky se wngkha Binod hinwi sanani nangkha. Aphuru kheno o bura haino hai saphikha je, naidi Binod, nono wngkha kuno dino phano kebo phano nono o ha sakao help khlainai, nono khairoknai, nono maya nangnai kebo tonglak. Beba je mane kuno samung nangyasak nono kebo ma gwnang, nono kebo khairoknai tonglak, maya nangwi rwnai tonglak. Tai nokha sakani mwtai phaibo nono kuno dino phano je help khlai paiglak, tai nono lamao phunuk paiglak. Tamni bagwi hinkhe je sak sakno o lamano ma rutuknai, tai sak sakno nwng ma bachanai, tai sak sakno nwng yapri ma senai, tai sak sakno nwng bwkha kwrak khlainai ma uansuknani nangnai hinwi nai Binodno sanani nangkha. Buinara ang help manano, buino ang khairokjakmani manano, buini maya manano hinwi uansugwi tongkha khe belai kheno chaya wngnai Binod hinwi sanani nangkha. Tamni bagwi hinkhe yapri asa sei thang khe tei asa yapri ni lama haino swnamjagwi thango. Chwng tamo khe a lama o se chwng kwlainani nango, tai uansugwi nai chwng o lama o no himchinai hinwi bwkha kwrak khlai thangma hwnkhe a lama jeskhe phano sogwi nai no sogwi nai tei success wngnai bo wngnai Binod hinwi sanani nangkha. Tai aphuru kheno Binod nogo phainai bo baibi phainani nangkha, babi kha hwnkhe no bo a kokno mang je bura bai sai rohorjakmani a kokno mang muitu mantai mantai khe bo mwtwi thanani nangkha. Taini dino hai khe hwnkhe no bo samung rutuknani bagwi je bazar tomro mro o khe bo thanani nangkha. Tai hakhe thangtai thangtai kheno aro aro bo dugan dugan rogo thangnai bo khub je samung da mano, samung da mano hinwi aro aro thangnai bo swngnani nangkha, kintu a dino samung maya mangno wngnani nangkha. Bo tai belai kheno lengjagwi bo bohong tola achugwinani nangkha. Tai a bohong tola wngkha pani puri phalnai kaisa dugan tongo. Tai a pani puri dugan no wngkha belai kheno bui chaphaini kwbang tai pailaiya hilai khe phalwi tongmani nuknani nangkha. Tai aphuru khe o je Binod bo nugwi tongmaliya, a malik bai kok sainani, a pani puri dugan malik bai khe kok saina bagwi bo agwi thangnani nangkha. Tai aphuru kheno bo sanani nangkha, Binod, nwng wngkha o pani puri phalmani omo belai no kaham choli tong bwlasa, paiphainai rok belai no bang bwlasa, hinwi bo sainani nangkha. Tai aphuru khe o pani puri phalnai malik bo saka, "Aino motamuti taina manya choli tongkha ta ko hai kheno," hinwi sanani nangkha. Tangwi le nwng hai khe swngma kwlai khe ba hinwi hwnkhe sanani nangkha, "Nwng bo haino mungsa mungsa samung chikon mikon phano romnani naidi," hinwi Binodno sanani nangkha. Tai Binod saka, "Ang to kunu phano samung rok khlainani rwngjak hwnkhe ang tamo hinwi le chikon mikon samung khlaina ba?" hinwi o pani puri phalnaino bo sanani nangkha. Tai o pani puri phalnai bo saka, "Naidi, ang bo haino puila puila o hwnkhe tamle rwngsa ko. Amo tabwi ko khlaite khlaite haikhe se rwngte rwngte khe rwngo. Joto borokno achai phai hwnkhe kung phano rwngya no wngo. Chwng twrwk twrwk khe khlaite khlaite no bebakno aste aste rwngnani bo nango," hinwi sanani nangkha. Tai aphuru kheno o Binod bo a dino kunu phano samung maya no thunani nangkha. Tai haino phung ai hwnkhe no bo twrwk twrwk khe samung rutuk phina nangkha, dugan dugan rok thangwi, bazar buzar rok thangwi. Tai a jora hwnkhe no je misti dugan, je samosa hai khe puri torkari hai khe je kunu je misti dugan phalma jaga o, cha phalma jaga rok, abo hai hotel o bo thangwi sogwinani nangkha. Tai aro hwnkhe no bono narwknani gosikha salo 20 taka, tai chari kharwi 20 taka wngnai. Tai bini samung hwnkha khe bo cha cup thumnani, puri rok tuni rinani, tai table rok hunani, tai abo hai rok khe bo bini samung manani nangkha. Tai bo a samungno belai kheno kaham khe bwkha bai khe bo a samungno khaina nangkha. Tai belai kheno bo suk santi wngna nangkha. Tamni bai hwnkhe o pungwi bo masana nangkha, tai 20 taka rang bo mana nangkha. Tai bo a samungno belai kheno bo khusi khusi khe tongthokjagwi no khlainani nangkha. Hakhe samung khlaimano khlaimano 2-3 mas a misti dukano samung khlainani nangkha. Tai salsa hwnkhe obo khe samung khlaite khlaite khe je aro puri torkari sernai hai khe swnamnai abo bai khe bo kok sainani nangkha. Tei kok sa hwnkhe no a bura no sana nangkha, "O Binod, nwng tangwi oro din hajira khlainai nwng oro misti rok akorok swnamwi tong, nwng sing sing dukan khulok maya da?" hinwi o Binod a bura no swngnani nangkha. Tei a bura saka, "Ani di, ani kha bwsa bwtwi porinai bo tongo, belai kheno songsar cholinani belai kheno kothin tongo. Ang oro tabuk ani to kunu somoi kwrwi kha, ang niji niji dukan khuloknani ani kunu somoi kwrwi kha. Tai o jagani hajira bai mangsa ang cholima tongo kunu mote kunu mote khe. Ani tai dukan khulokna rok somoi se maliya," sana nangkha. "Naidi Binod, nwng kunu phano samung rwngya khong hwnkhe phaidi nwng ano daichuru phaidi, samosa bai khe khlai, puri bai khe ser, misti bai khe swnam, bebakno nono ang twrwk twrwk khe phwrwngwi rwmani," hinwi o Binod no sanani nangkha. Tei aphuru khe o Binod a je misti swnamnai no help khlaite khlaite kheno bo bebak no swnamnani rwngwi thanani nangkha, nini puri hindi, samosa hindi, misti hindi, luchi hindi, bebak no bo swnamnani rwngwi thanani nangkha. 2-3 bosor je a hotel o samung khaite khaite kheno bo nogo thangnani kaham khe uansukna nangkha je bini rang bo motamuti khatijakha, tei a rang bai khe bo sak sak bai khe bachai man, bo abono uansukma uansukma no tongnani nangkha thuya se khe mudri theng khlaiwi. Tai haikhe uansukte uansukte hwnkhe no salsa khe budi phainani nangkha. Bo tamo khlaikha hwnkhe je a samosa no nogo swnamnai, nogo swnamwi no ustuk kaisa painai, tei bus stand o thangwi nai a samosa kwthwng je ura o talang thangwi nai, je a bus stand o hwnkhe ustuk sogwi nai, a jaga kutung kutung khlainai samosa phalnai hinwi bo uansuknani nangkha. Tei kubui kubui no abo haino khlaikha je ustuk kaisa paitubukha, ura kaisa paitubukha, tai moida toida rok paitubui nai, thok rok paitubui nai, bo nogo twi phaiphuru buma uanajakna nangkha, omo tamo khlai nai khe hinwi nai. Tai buma no bebak sakha, tai buma belai kheno hamjagwi nai bono je asirbad rwnani nangkha, nwng kaham kheno khaidi babu hinwi nai. Tai aphuru hwnkhe no nogo no bo swnamwi yakui talangwi nai, bo a samosa no pura ready khlai talang thangkha hwnkhe, bus stand o thangkha hwnkhe ura dai talangwi bus stand o sogwi kha hwnkhe no bo ustuk chalogwi nai, kutung kutung khlainai, a thok kutung o khiklainai bo phalnani nangkha. Tai phalwi tongphano je paiphinai kwrwi. Tai aphuru khe je o Binod wngkha sana nangkha je kutung kutung samosa chaphai baidi, belai kheno kothok, belai kheno kotor, kutung kutung samosa, kutung kutung samosa hinwi bo chirikhogwi tongnani nangkha. Tai chirikhogwi ni masa phaini kwrwi kheno bo bwkha kisa sa bwkha beljakna nangkha. Tai haikhe bwkha beljagwi tongma jora kheno bura khoroksa phainai je nini je samosa kutung kutung da hinwi nai je samosa chanani nangkha. Tai aphuru khe bo mwnwi yakuinai a samosa o mosla tosla rwinai bo bura no charwkha. Tai bura belai kheno thokjaknani nangkha. Tai o bura sakha je, "Naidi, nwng kaham khe samung khlaidi, nwng belai kheno je kuchugo kanai," hinwi nai rang rwui nai o bura thana nangkha. Tai aphuru kheno aste aste bo kha srangjakha, tai bo chirikhokna nangkha je kutung kutung samosa, kotorma kotorma samosa, phai chaphai baidi belai kheno kothok kothok hai hinwi nai bo jephuru chirikhok rwrwk hwnkhe no ayang bus stand ni borok rok yang waisa thango, phailaiso thango, tai tunui rwphainai rok tongo, nijini jati gosti no, tai naphainai rok tongo, tunui rwphainai rok tongo, abo hai khe hain pailai heleng wnglai tongnai o jora rogo baksa baksa je bini aro samosa pai chana nangkha. Tai motamuti a dino je first ni din bo motamuti phalnai rang malangnani nangkha, tai nogo thangwi bo belai khuji khuji wngnani nangkha. Tai hai khe aste aste khe bo phalte phalte kheno bo teibo uansuknani nangkha, uff, naidi, ang je tini o bai khe je ura o ustuk talangni hai khe phalma se, aswk khe rang mano hwnkhe ang tei tamo khlai mankho, tei tamo samung kotor khlai mankho hinwi bo uansukha hwnkhe no ang teibo lab kwbang kwbang khainani rang ajinani hwnkhe ang obo hai yapri rwna nangnai je ang thela kaisa jesa phano painani nangnai hinwi bo uansuknani nangkha. Tei thela paiukha, thela paikha hwnkhe no bo thela o kaham khe je samosa rok clean khlainai akuinai bo thela o twinai, stand o belai kheno bini samosa paijaknani nangkha. Tai thela gari bai hwnkhe bo aro aro gurini phaltokha je school wngdi, haspatal wngdi, tai train station wngdi, bus station wngdi, teibo bo guri phalkha, tai teibo bini income wngnani nangkha. Tai aphuru kheno haite haite kheno je 4-5 bosor wngnani nangkha, tai o Binod ni boyos wngkha 20 bosor wngwi thanani nangkha. Tai aphuru khe bo haino hai uansuknani nangkha je o bai khe ang thela gari je talangwi phalma sai ang nainaidi tabuk o je samosa phalwi tongma bai simi wngya, tai oino system, oino item je ang charima hwnkhe teisa lab bo wngano, teisa bahai wngno hwnwi bo uansuknani nangkha. Tai buphano aphuru khe logi sana nangkha, "Hari babu, nang kisa logi rwdi, chwng birani tirani bo tai oro noodles rok bahai khe phalwi man, abo nwng ano logi rwdi, phalainai phari babu," hwnwi saphuru hwnkhe no je bini babu bahaino bono help khainani nangkha. Tai borok je ah jaga samosa wngthung, puri wngthung, abo rwsini rwinai. Tai aroni bisingo birani mai je tok bahan bai khe songwi phalainani nangkha. Tai bo aphuru khe bini aro je kuthumjakna nangkha, je sudu bini oro samosa puri rok simi manthokya, tei birani bo manthogo hwnwi nai teibo kuthumwi chalainani nangkha. Haite haite khe borok pailaiya helaiya bupha bwsa khe borok teibo je customer phaina nangkha, teibo phalainani nangkha. Tei haite phalte phalte hwnkha hwnkhe no bupha bwsa borok belai khusi khusi wngna nangkha, twrwk twrwk khe poriborton wngnani nangkha bongni songsaro, tai belai twrwk twrwk khe khusi bo phainani nangkha. Tai uansuklai hwnkhe no babu, chwng kwnwi to phaidi, belai kheno pailaiya helaiya wngo, tamo khe mahaswk borok hajira da mano hwnwi nai khe khoroksa borokno borok hajira nanani nangkha. Tei hajira nakha hwnkhe no kaham no hotel cholikha, hotel choli hwnkhe no koloma jora bo phaikha a jorao, tei koloma jora phaikha hwnkhe no je bini aro hajira nanani no khe tamo khlai hwnkhe tabuk to koloma jora borok muisurok kolomani bai jeskhe phano nimbu pani nwngnai hinwi nai a chwraino hwnkhe kaisa thela khlai rwkha. A thela o hwnkhe nimbu pani phalnani nangkha. Tai yang je samosa puri phalmani jaga, borokni abo bo haino aro birani phalma jaga, aroni bo rang mano, tai yang nimbu pani phalma jagani bo haino rang mano wngwi nai, borok teibo rang kwbang kwbang manwi tongnani nangkha. Tai kwchangma jora phai hwnkhe je nimbu pani phalmani thela o borok cha phalnani nango. Tai omo hai kheno belai khusi khusi khe borokni income source wngnani nangkha. Tai bui bono sana nangkha, "Binod, nwng haite haite khe dukan kaisa khulogwi da mano, abo chesta khaidi," hinwi nai Binodno sanani nango. Tei aphuru khe Binod sao, "Ih, abo bo dotino khlaiya, dotino khlaina bagwi chesta nai tongo," hinwi Binod bo sana nango. Tai haite haite kheno o Binod bo haino kunu mote buini dukano da je kerai rok da mano, rent rok da mano, abo rok tugui nai je o Binod bo haino kunu mote chikonsa kaisa dukan manani nangkha. Tei aro char pasta table dining khlainai borok kaisa hotel swnamnani nangkha. Tei o hotel wngkha belai kheno je samung tangnai rok wngthung, je bus contractor rok wngthung, kwbang kwbang borok rok school ni wngthung, college ni wngthung, je hospital ni wngthung, bus stand ni wngthung, train stand ni wngthung, je thanai phainai rok kwbang kwbang kheno hotel hai besa tongliya. Tai a hostel o habai chajakma chajakmano borok twrwk twrwk khe borok poribar bodolnani nangrwkha. Tai o Binod aste aste khe hakheno bo twrwk twrwk khe bini dukan income je kuchugo kate kate khe kai thangna nangkha. Tai kai thangkha hwnkha khe no twrwk twrwk khe bini giyan bo barina nangkha. Tai bupha to belai kheno hamjakha, buini aro hajira thang nangliya, buma bo belai kheno hamjakha, buini aro hajira thang nangliya. Tai o je Binod ni dukan twrwk twrwk khe kasanani nangkha. Tai belai kheno income wngnani nangkha. Nai naidi, bo puila phuru buini misti dukano je table humani tongma se, cha cup rok sunai tongma se, tai aroni theke bo samosa bahai khe phalpaikha hwnkhe ustu kaisa nawi nai bus stand o bo kutung kutung khe serwi phalnani nangkha. Tei aboni pore hwnkhe kunu mote khe bo chesta khlainai bo thela gari painani nangkha. Thela gari painai bo bus stand wngthung, hospital wngthung, tai school college wngthung, abo hai rok khe train station rogo bo gurinai thela gari bai khe phalnani nangkha. Tai thela gari bai khe abo khe guri phalte phalte khe bo tamo khlai kha hwnkhe bo chikonsa dukan khulokna nangkha, tai hajira nakha, tai kaisa thela o bo nimbu pani phalna nangkha, koloma jora hwnkhe, tai kwchangma jora hwnkhe cha phalnani nangkha. Bini je obo hai khe naharmung no twinai bo twrwk twrwk khe ulo khe buini je room rent hai khe ba dukan rok rent nawi nai bo aro hwnkhe hotel twrwksa khe je char pasta dining tubui nai bo ah jaga charwnani kharnani nangkha. Tai haite haite kheno bini je twrwk twrwk khe je bigrani bo kaknani nangkha, tai dukhu kostoni bo yoknani nangkha, tai niji bo malik wngwi phainani nangkha, tai belai kheno bini poribar twrwk twrwk khe bodolnani bo nangrwkha, tai borokni poribar belai kheno aste aste khusi wngwi tongrwkha. Tai Binod ni naharmani aswk baiya ku, bo taibo khlaina ku, tai agwi thanani nango step by step. Chwng waisa baino lakh kaisa nango business khainani hwnkhe babunar sanani hwnkhe babunar maya. Abo hai khe kunu dino business hwnjakya. Tai jara expert rok borok sao, nini bwkha jodi thik tongkha hwnkhe, jodi nwng muchungwi tongkha hwnkhe, nwng rang khoroksa phano nangya, sudu nini imandar, nwng soi bwkha bai samung khlainai jat borok, obo hai se nango business o hwnkhe hinwi bo sajaknani nango. Tai o kothoma wngkha o Binod, obo hai khe tini khlai phunuknani. Khajang takhuk tei bukhuk song, o kothoma no sawi tei khna lainai chwng tamo swrwngjaknai man hwnkhe, je buma bupha tamo uansuk hwnkhe chwng tangwi twi maliya, tai bigra ni kaklai maliya, tai buini aro hajira thangmano chwng tai yok phlai se maliya hwnkhe abono phiyoknai sudu ekmatro bwsa simi se wngo. Tai bwsani bo dayitto wngo, tai bwsani bo duty wngna bo nango. Je buma buphani dukhu kostono swkagwi mano hwnkha hwnkhe sudu bwsa. Tai buma buphani asa wngkha bwsano no bo wngnani nango. Tai o bwsa bo haino buma buphani dukhu kostono bahai khe swkak manai abo chesta nana nango. Jodi buma buphani dukhu kostono swkagwi mano hwnkhe bwsa simi wngwi tong hwnkhe o je kokno o bwsa saimanwi thang hwnkhe ani ama babuno ang jephuru dukhu kosto swkanai swkanai hinwi jodi saimanwi thang hwnkhe a chwrai jeskhe phano swkagwi bo manwi no manai. Tamo khe bwkha bai wngna nangnai je uansukna nangnai samung kunu dino kotor kwrwi chikon kwrwi. Je kunu borok phano wngthung, je kwlwi bwsani simi achai twrwk twrwk khe tornani nango. Tai jekunu posu pakshi wngthung, jekunu buphang wngthung, sob somoino chikonni thekeno kotor wngo, obo chwng bwkha muitu narwk nangnai. Khajang takhuk tei bukhuksong, ang kha khaio, norok kothomano khwnanai, belai kheno khwnathokjak khna, taibo kaham kaham ani kothoma khwnanani muchung hwnkhe norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Tinini bagwi aswkno sitwng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tei khulumbai kha.